الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Жавгьаратут ТавхӀидалъул байтал нилъеца баян гьарулаго: «وخيرهم من ولي الخلافة», ай гьел асхӀабзабазул бищун хирияв вугила жинца бетӀерлъи абурав исламалъул тарихалда Абу-Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, ва гьединанго ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, хадувехун ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, хадубехун ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. «وأمرهم في الفضل كالخلافة», ай гьезул амру, иш хиралъиялъулъ жиб бугила, ай гьез халифалъи гьабураб куцалдайин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, рехсухъе: «الخلافة بعدي», жинда хадуб алхилафа, бетӀерлъи, ай хулафау рашидуназул, 30, ай 30 суналъ букӀизе бу, «ثم تصير ملكا عضاضا», гьелдаса хадуб жиб мулклъун лъугьине бу, цояз цоязухъа жиб бахъулеб, ккулеб гьеб куцалъ. Нилъеца гьеб нужее гъуркьараб дарсида бицунаралдасан ккола, гьелъ лъикӀал чагӀазул рагӀаби ру, халафаталъул амру ханлъиялде сверидал, халкъалъул рикьалаби батӀаго гӀемерлъана, гӀухьби гӀемерлъанигӀи фасаллъун улеб гӀадин, варагӀ гьечӀел ханзабаз гӀалам фасад гьабуна абун. ХӀакъикъаталда бетӀерлъи ккола Аллагьасукьа хӀинкъун гьабунани даражаги бугеб, амма Аллагьасукьа хӀинкъичӀого шагьватазда, лаззатазда нахъун гьабунани, къиямасеб къуялъ жиндиего балагь, гӀакъуба-гӀазабги бугеб. Ва нилъеда бихьула, жакъасеб къуялъ кинавниги чи бетӀерлъиялде гьетӀарав щейин абунани, инсанасда гьаб дуниял гурунани, доб дуниял бихьулеб гьечӀунани, кӀалалъ бицун гуруго, доб дуниялалдаса чи хӀинкъуларо, цинги гъов балагьула гьаб дуниялалъул рокъов жиндие щулеб лаззатаздеги, цӀараздеги, кӀудулъиялде, шагьваталде, лаззаталде, тӀукӀа жо гъосул ургъел букӀуларо, динияб зурма пуниги гъос, дунявияб зурма пуниги, мурад киназулго цого лезгинка букӀула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ имам Шамилица жиндир рахъалдасан нувабал тулеб махалъ, жинца гьездехун гьабулеб хитӀаб буго гьесул дурцас ГӀабдуррахӀманица Тазкираталда хъвалеб. Гьес васият гьабулеб букӀаралдасан ккола: «اتق الله تعالى», мун Аллагьасукьа хӀинкъайин абун, «أولا», тӀуцебе, «في أحوال رجالك», ай дуда гъуркь ругел гӀадамазул хӀалалъулъ мун Аллагьасукьа хӀинкъ, «الذين سلمتهم إليك», жинца гьел дуде тӀамун тун ругел, «وجعلتك رئيسا عليهم», жинца мун гьезда тӀад бетӀерлъунги гьавун вугев. Гьаб заман бу кинасего бетӀерлъи букӀулеб, дибирлъи букӀа, бугавуллъи букӀа, кинасулго гӀишкъу бугеб тӀаде щвезегӀан. Амма гъозда лъалареб: «كل راع مسؤول عن رعيته» абухъе, Аллагьас жододасан цӀехезе букӀи гъол гӀадамазул хӀукъукъал кьунищ, кьечӀищин абун. Гьелъ абуна: «وجعلتك رئيسا عليهم», жинца мун гьезда тӀад бетӀерлъун тун вугев, «ولا تركن إلى الظلم والظالمين», мунги гьетӀугейила зулмуялдеги, зулмучагӀаздеги. Жакъа нилъер цӀа-реццаб гӀарац бугунани, батӀалъи букӀуларо зулму бугониги, зулмучагӀи ругониги. Нилъеда Аллагь Суратул Гьудалъул 113 абилеб аяталда рехсулеб бихьула: «ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار». Нуж зулмучагӀазде гьетӀуге, гьетӀанани, нужеда цӀакъ хатӀизе бугин абун. Цо-цояз абизе бегьила, дие гьез зарал гьабуларо, дун цӀакъав тӀукӀав, дун цинги гьав дай гьой абун жакъа къуялъ рицулел маргьаби. Вебги Аллагь Суратул Исраалъул 74-абилеб аяталда рехсулеб ккола аварагасул хӀакъалъулъха, нилъер хӀакъалъулъцин гуреб: «ولولا أن ثبتناك», жинца мун чӀезавун гурев анани, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا», мун дадаккун гьезде гьетӀизе вукӀанила, «إذا», цинги, «لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات», жинца дуда чӀамизабизе букӀанила цӀикӀкӀун дуниялалъулги ахираталъулги гӀазаб. «ثم لا تجد لك علينا نصيرا», цинги дуда кумекчиги ватизе вукӀичӀев жинда тӀад. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Дарман тӀагӀун гьадин-додин ккани гурунани, цо общий гӀаммаб маслахӀаялъе зулмуялдеги зулмучагӀаздеги гьетӀун, гьеб ккола аздагьудасан жиндие жавгьар-якъут щвеялде къас лъурав гӀабдал, гьеб кӀучезе рекъоларо. «وتنظر إليهم بعين الرحمة», мун гьел гӀадамазухъги бале рахӀмуялъул берездалъун. Кабинеталъ ахӀун гуро хадал иди судайилан, цо-цо зулмуял ханзабаз гӀадинан, дозухъе ун, цӀех-рех гьабун, ракъунищдал, къечунищдал хулафау рашидуназ гьабулеб букӀараб киниги, мун дозул ирсила ватанани, цинги بعين الرحمة والاهتمام, кӀвар рахӀматалъул бералдалъун бале, كما ينظر الوالد الشفيق إلى أولاده, гурхӀарав, рагурхӀулев эмен лъималазухъ балагьулев киниги. «وأن تحكم بينهم بالعدل», дуца гьезда гьоркьоб гӀадлуялдалъун хӀукму гьабиги бу. Гьасие подлянкаби гьарун, доцуясе поблажкаби гьарун жакъасеб къуялъ, гьавциясе хӀелун, цинги доциясе, цинги ха бахӀарчилъи гьавун, гьеб гурила, «وأن تحكم بينهم بالعدل والإنصاف», ракӀбацӀцӀалъиялдалъун, «ولا تقرب إليك واحدا لصدقة», гьудул абун цуяв дуца гӀагар гьавугейила, «ولا تباعد آخر لعداوة», тушманлъи бугин абун ритӀухъав, вацӀцӀадав чи рикӀкӀадги гьавугейила, «وكن للكبير ولدا», цинги мун вукӀа кӀудияв чиясе васлъун, «وللمساوي», ващатасе «أخا», вацлъун, «وللصغير», гьитӀинасе «أبا», эменлъун, «وحينئذ لا تجد في ولايتك عدوا ما», гьебмаха дуда дур вилаяталда дуда тушман ватуларил. Гьеб буго жакъасеб къуялъ къварагӀараб нилъеда лъазе, амма кинавниги чияс субординация хӀалтӀизавулеб бугони, динияв вукӀа, дунявияв вукӀа. Цо хъулухъги кьун цо гьитӀинаб лъимер бачӀулеб буго имамин абун цо росулъех. Цинги дов лъимер лъугьула, цинги праваби качать гьаризе, гъосда цеве гьитӀинавищ, кӀудиявищ хал гьабичӀого. Цинги лъугьула керен бухизе, нуж дие мутӀигӀлъизе кколайилан. Дол хираз досда щибилав илавла хираз досда гурищха? Гьейнав хираз досдаха. Ахиралда хьур-хьуризавун ула цо къоялъ дуваса валагьизавун, хъулухъаласа арама цинги дов русулъ вукӀула биччараб гӀанкӀу гӀадинан. Гьединан яшав букӀулевиле? БукӀуларелъидалха, чиясда лъазе ккола хъулухъалда чи даимго хутӀуларелъи. Дида лъан жакъа вуго Дагъистаналъул муфти микьабилев вуго. Гъосда хадурги рачӀинарищха, гъовги إلى يوم القيامة хутӀуларелъидал гъова, кинавго чи хула, цӀияв вачӀула, ула, дуниялалъул низам эдинаб букӀула. Хадубехун щиб букӀинебиле нилъеда лъазеги лъаларо. Чи вукӀине ккола кинабниги хӀалалъулъ гӀаданлъи бугев, муруалъи бугев, къартӀ бугев, бицулеб жоялъулъ магӀнагӀин бугев, гӀадамал жинца магниталъ гӀадин жиндаго тӀаде цӀалев, тушман вугониги тушманасда цӀикӀкӀун гурхӀулевлъун ще, дов тушман рекъарав цӀикӀкӀун гурхӀизе, дов жагьилавги ахӀмакъавги вукӀиялъ гурищха? Гьеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жинца абураб жиндир гӀумруялда жаниб бихьизеги абулеб. Квешалдалъун цо дугӀа аварагас гьабун батанани, гурищха, эбги явму РажигӀ ва Биърул МагӀунаталъул къуялъ дол асхӀабзаби чӀварал чагӀазе рахӀматалдалъун гьабураб дугӀа 99%-алъ вуго. 99%. Бищунго жиндие зулму гьабураб ТӀаифалъегицин гьабураб дугӀа бу: «Аллагьумма гьдигьим», БетӀергьан, дуца гьел тӀуритӀе, «фа иннагьум къавмун ла ягӀрифун». Гьеб бугила къавм, жодода лъалареб жагьилаб къавм. Нилъеца жи, я Аллагь, илаха чахьал ракъвазарел гьезул руччабазул, я Аллагь, дегӀен-дегӀен чӀезарел, я Аллагь, балагьалъул цӀад бай зулмучи зулмучиясда кьабе вукӀине макъаналда гьавулеб магьдинаялъулъ, зулмучи зулмучиясда кьабуна, нилъ цоцалъ кьабун чан чида Дагъистаналда хутӀила. Я. Жакъа нилъер больницабахъ зулму гьабулар ругойищ бугеб, нухахъ зулму гьабулар ругойищ бугеб, чанги магӀна гьечӀо дибирас жамагӀаталда зулму гьабулар ругойищ бугеб, дов жамагӀатазе дибирасда зулму гьабулар ругойищ бугеб, бугавула зулму гьабулар ругойищ бугеб, жамагӀаталъ досда зулму гьабулар ругойищ бугеб, зулму гуреб жо нилъеда гьоркьоб бугебиле? Я. Цинги доб дугӀа хасаб цогидазейищ букӀулеб, доб нилъгийищ гӀамал бугел гьоркьорха? Киналал ругелха. Гьелъ бищун лъикӀаб жо бу тӀуцере бусурбабазе магӀна гӀинкье, жалго рукӀизе бусурбаби дин ккураллъунха, жодоца кквечӀеб дин чияда кквезабизеги лъугьун, цинги вализаби, шайихзаби гӀадин нилъеца дугӀа гьабиялъ Аллагьас доб къабул гьабилищ? Я, гьабизе бугевиле? ГьечӀеблъидалха, нусилъа цо процентцин Аллагьасул рокъобе каказе хьвадичӀох. Гьеб бу жакъа нилъер ахӀвал-хӀал. Гьелъ рахӀму, хӀелму, ритӀухълъи, вацлъи, гьелъ тӀибитӀараб жо бу ислам. Нилъер замане жакъа диналъул вацазда гьоркьоб гьечӀеб вацлъи, рахӀму, хӀелму цогидазайищ букӀул? Нуца халабе, Дагъистаналдаса ине кколев чанги чи Астраханале лечить гьавизе. Дол Астраханалда ругел тухтерзабиги гьанже нилъеца ришваталде ругьун гьарун ине кколев Ростовалде. Ростовалда ругелги ругьун гьарун вуго гьанже ГӀарцудеха, ине кколев вуго нилъерал щвечӀеб бакӀалеха. Гьебги гьечӀи цо балагь, я. Гьебги гьечӀи цо балагь. Цинги нилъецаго бицулеб хӀадисги букӀула: «Ар-раши вал мурташи лагӀанагьумуллагь», кьурасеги бусарасеги нагӀана батагиланха. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Хадуб хъвадулеб бу: «Ва ла ин сагӀайта гӀала хилафи гьаза», мун гьаб жинца бицаралъул гӀаксалда хьваданани, «ва лам тантасиф мин халкъика», дуца дур халкъалъе ракӀбацӀцӀалъиги гьабичӀунани, «яхӀиллу гӀалайка аввалан гъалабун мин раббика», тӀуцебе дуда тӀаде рещтӀизе бугила Аллагьасул гӀазаб, абу имам Шамилил рагӀабиха. «Сумма минни», цинги жинда, цинги, «сумма минни», жиндасанги рещтӀизе бугила дуда тӀаде гӀазаб. «Ва минан наси», гӀадамасанги, «фала тастакъиму лакал хӀалу хӀинаизин абада», цинги дуе хӀал битӀуларила, дур иш лъикӀлъуларила гьеб къуялъ абадиялъго. Гьеб буго ГӀабдуррахӀманица Тазкираталда хъвалеб, Жамалуддин Гъумукъиясул васас 73 абилеб страницаялда. Гьеб нилъеда лъазеги ва гьединанго бичӀчӀизе кколеб жакъа къуялдасан, жакъа къуялдасан. Ще, нилъ кин гӀадамаздехун рукӀине нилъеца берцинаб хьвадиги берцинаб бербалай гьабулелъунги. Гьелъ сияса, политика абулеб жо жакъасеб къуялъ гӀадамазда бичӀчӀула цо гьерсазул цӀураб, махӀцел, хвараб жо хӀисабала. Сияса, политика ккола гӀадамаздехун жинца психология хӀалтӀизаби. Кинавниги чиясдехун цо куцалъ подход букӀунгутӀи, жив-живасдехун подход лъай, гьелъие къварагӀула бетӀер, бетӀерха, букьараб бетӀерлъун гӀоларо, чанги гӀабдал вуго бетӀерлъуда вугев, гъосде гӀадамал кир тӀамулел, рокъор ругел гӀункӀкӀал тӀамизе рес гьечӀеб гъосдеха, бичӀчӀулев гури? Рокъор ругел гӀункӀкӀал. Хал имаму Гъазалияс хъвадулев: «Фассиясату вал хушуна», сияса, хушуна, хъачӀлъиги, хӀалекъезаби, вал мутӀаяба, ракӀ лъикӀаби, варрахӀмат, рахӀмат, гурхӀел, гӀилажул дугӀф, гьеб бугила загӀипаб чи сагъ гьавулеб куц, ракӀ лъикӀаби, рахӀмат, гьеб цогидаб. Амма хъачӀлъи гьеб бугила квешлъи сагъ гьабулеб жо. Цин фассиясату вал хушуна гӀилажу шар. цинги хъачӀлъиги сиясаги бугила квешлъи сагъ гьабулеб жо, والمطايبة والرحمة, ракӀ лъикӀабиги гурхӀелги бугила загӀиплъи сагъ гьабулеб жо. فالطبيب الحاذق, цинги лебалав тухтер, هو الذي يقدر العلاج بقدر الداء, лебалав тухтерас дару жинца къадар чӀезабула даруялъе гъов чиясул унти халабун, ай наркоз тухтерас кьулеб киниги, гъов чиясул черх халабун, ракӀ халабун, кинабго органал халабун хадуб гурого наркоз кьулеби? Кьуларелъидалха. Гьединав чи вукӀизе ккола бетӀерлъуда вугев чи, цо куцалъ кинабго бецун бачулев гуроха. Цо гӀелму тӀалаб гьабулев тӀалиб тӀамунани цояс хур бецизе, дос кинабго хур бецун батул, гӀисинаб гъветӀ букӀа гъуба, букӀуге кинабго цадахъ. Жиб-жибалда гьоркьоб батӀалъи гьабизе лъазе ккеларила, щиб бецулеб, щиб бецулареб, щиб тулеб гьеб куцалъ. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, мактубаталдаги хъвалеб бу лъикӀаб кагъат жиндир заманиялъ рукӀарал бетӀерлъуда ругел гӀадамаздехун. Гьебго жо бу Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, хъвалеб, 272-абилеб страница ХӀасан устарасул мактубаталъул щибилан хъвадулев вугеб: أن من تولى شيئا من أمور الناس, гӀадамазда тӀад кверщел батарав чи гьезул ишалда букьарав вукӀизе те дов. Букьаравха, гьитӀинаб хъулухъаласа тӀаде щвезегӀан, يجب أن يكون كمربي الطيور, гьев вукӀине ккола хӀанчӀи хьихьулев чиясул мисалалда, гьитӀинаб хӀанчӀи гьитӀиналда релълъун, кӀудияб хӀанчӀи кӀуделда релълъун, гьуркьухъелде гьуркьухъалда релълъун жинца кьулевлъун. Цо чи вуго фермерлъиган, гъос гӀанкӀуазеги гӀачиязеги цугу порция бадулеб бу кванил кормаялъул, битӀун букӀулевила? Гьев чи фермер вукӀулеви? Кидавцин вукӀуларо, лъазе ккола, лъие щиб кьелеб абун. أن تعامل بالإحسان للمحسن, хадуб хъвадулеб буго чанго мухъалдасан, дуца лъикӀлъи гьабурасе лъикӀлъиялдалъун дуца гӀамал гьай буго. Цинги гьединанго, وتكل أمر المسيء, квешлъи гьабурасул амру иш إلى الله تعالى, Аллагьасде тӀамун те буго, فإن إساءته ستكفيه, гьесул квешлъи гӀелила гьесие. Гьелъ нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, квешлъи гьабурал гӀадамазе данде квешлъи гьабулеб бихьичӀо, щай квешлъи гьабуни гъовго-гъовго ккеларищ? Гурищха? وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Аварагасул хӀакъалъулъ абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀакъалъулъ, жинца мун ракьалде витӀичӀила, авараг, гӀаламалъего рахӀматлъун гурунин абун. Цинги гьев рахӀматлъун гурун витӀичӀо авараг жив-живасда бецӀулев вукӀи берцин букӀулеби? БукӀулареха. Гьелъ чиясул жаниса чуруклъиялдасан ккола жиндие квешлъи гьабурущинав чиясе бецӀизе лъуй, тӀаса лъугьун те дохъ, доб квешлъи, квешаб гӀамал досие жиндиего гӀела. Заманабаз нилъеда дов жинцаго жиндиего тамихӀ гьабуравлъунги вихьул. فإن إساءته ستكفيه, квешлъи гьесул жиндиего гӀелила. وكن يا أخي, мун вукӀайила, дир вас, من الشاكرين, шукру гьабулездасан. ولا تغفل عن الله تعالى, Аллагьасдаса мун гъафуллъуге, хасго бетӀерлъуда ругел гӀадамал. Аллагьасдаса гъафуллъана, дуниялалъул гӀатӀилъи щвана, гъолъ ккуккана, сверухъ ругез реццаз веццун унгугуйлан ккана, хвел-хоб кӀучун тезавуна, цинги хӀисаб-суал гьабулеб къоялъ гӀадан чиги ватичӀо вукӀана, цинги вехе вазун, эхеде вазун гьавулев гурищха? Бищун гӀемерал гӀадамал ккуккулеб бакӀ буго дов чи цӀаруде щвараб заманиялъ. ЦӀарудехъ реццалде щвараб заманиялъ, досухъ гӀарац гӀемерлъараб заманиялъ, гьетӀарабги досул битӀараб букӀула, мекъиябги досул лъикӀаб букӀула, кинабго досда рекъезабулев букӀула, зурма букӀула пулеб досие, кинаб дуе макъам бакьинеб абун. Гурищха? Хасго нилъер заман гьеб заман буго аб. Нилъер заман гьеб заман буго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ бетӀерлъуда вуго чи жив кӀванагӀан жив вукӀи, Аллагьасдаса гъафуллъуларевлъун. وراقبه, мун вукӀа Аллагьасдехун хал ккуравлъун, في الأحوال, хӀалазулъ, والأوقات, гӀужазулъги. Аллагьасдаса гъафуллъарамаха байбихьула чияс къусанщинаб жо гьабизе, хванщинаб жо гьабизе, хӀалихьатабщинаб жо гьабизе. واحفظ نفسك من الظلم, дуца мунго цӀуне зулмуялдасан. فإن الملك, ханлъи, لا يدوم مع الظلم, зулмугоян даимлъуларила, وإن دام مع الكفر, куфругун даимлъаниги. Чанги кафурав хан вукӀизе бегьула, амма халкъалда гурхӀел бугев. Дов чиясда данде нужеда цинги демонстрациябиги гьарун, митингалги гьарун гӀадамал рахъун рихьули? Рихьуларо. Амма чанги бусурбабазул бутӀрул руго, данде гӀадамалги рахъун, перевороталги гьарун, кагӀан шаргӀалъ гъоб беццичӀониги, митингалги гьабги добги, жив гъозие питналъунги ккарав, гъол жиндие питналъунги ккарал. Гурищха? Гъол жодее питналъун ккарал. Гьелъ абулеб буго, куфруялда ханлъи даимлъулила гурхӀел бугунани, амма бусурбан вугониги гъосул ханлъи даимлъуларила зулму хӀал гӀадамазда абулев вугониги. وتأدب مع العلماء والصلحاء, мун вукӀа гӀалимзабигун, сулахӀалгун дуца адаб цӀунулевлъун, فإنهم مصابيح الدنيا, гьел ругила дуниялалъул чирхъалха. Гъол гӀалимзабиги дуда хадур рачӀизейиланги лъугьунгейилан мун. ХӀакъикъаталда الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر гьабулел гӀалимзаби дол хадур лъугьуларо. Дозда подлизывать абухъе гъо мазгьабги гъозда лъаларо. Гъозие гъоздасан къварагӀараб жуги букӀуларо. Ще гъол руго, нодаб бакьулъ хвел хуб цеве чӀарал чи рукӀула гъол, жакъа де вачӀила Израил малаик, мете де вачӀила цо хӀажат ккун дуниял гьабизе кканиги. Гьеб буго ХӀасанул Басарияс ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизихъеги хъвараб, разияллагьу гӀангьум ажмагӀин, жив халифалъун ккарама ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизха. Гъос хъвадула ХӀасанул Басариясухъе, мун нижехъе щейила вачӀуларев жодода الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر гьабизейилан. Гъос гъосухъе щиб жаваб хъвалеб бугеб, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб бугеб: الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر гьабулев чи нужехъе рачӀуларил. Цинги, ва гьеб гьабулезухъе нужги рачӀуларила, ай нужерги цо чӀухӀи камуларин абуха. Амма рачӀанани гъозе жодоего лъикӀ букӀула, гьеб Гьарун Рашидица абураб. Гьарун Рашидица цо къоялъ цӀехолеб буго жиндирго вазирасда, жиндир цо ракӀ къасавалъун лъугьун бугила, гьеб тамах гьабизе цо гӀалимзаби ралагьилан. Вачула гъо вазирас гъо цо гӀалимчиясухъе, бицула, бицула, гъос абула гьасул вагӀзаялъ пайда ккечӀилан. Гурищха, жакъа нилъер заман бусеха. Чанги вукӀине чухъа берцинав, мегеж берцинав, такъия берцинав, чӀума берцинав, гӀемер рукӀиз бегьула, амма гъолъ асар гьабуларо рекӀеца гурунани. Хадув вачула цугидасухъе, гъосги асар гьабуларо. Гъос абула, цинги чи хутӀанищила, хутӀанила абула гъос, Фудайл бун ГӀиялдин абун чи вугила, амма гъо духъе вачӀуларила, мун гъосухъе унгурун. Ула цинги гъов, гъовги вачун, вазирги вачун, гъосул рукъ бугеб бакӀалде, чирахъ букӀинищ дов заманиялъ, цинги бугебги гъосун ккезабунги букӀула хӀетӀул чирахъ, я Фудайл, ахӀула гъос, гъос жаваб кьолар. Ахиралда живго жанив ула Гьарун Рашид, къадазда кверал чӀван, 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 чӀван улаго, тӀад памусун Фудайл ибн ГӀиязил гьурмада тӀаде кколеб буго квер, гъоцинги кверги ккун абула гъосда, Фудайл ибн ГӀияз, гӀаббасиюназул чиха, гӀаббаси наслуялъул чиги, кверни тамаха бугоанила дур, жужахӀалъул гӀазаб хӀехьезе кӀолебанищилан. Гьагъа маха цинги гӀударго Гьарун Рашид гӀудун, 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 вазирас абула, дуцайила гьав чӀвалев вугин абун. Ай, патхалимха. Гьаб заман, нилъер заман, нилъер патхалимзабазул гӀурхъиго гьечӀо. Олуго бихьинкатал гӀансел жал сорун-тирун лъехьулел рачӀ, тамаха рачӀукӀулелъаха, пиш-пиштӀилан кӀвешги речӀчӀизабун улел нахъе. Гурищха? Гьеб гъозул мазгьабха, букьараб къоялъ нилъ гъоз ричизеги бегьула, гъозие жодорго маслахӀа гурун гъозул мурадги букӀулар, мурадги букӀулар. Цинги زدني يا فضيل абулев вукӀула, цӀикӀкӀизабейила, цӀикӀкӀизабейила амух. زدني يا فضيل амух. Гъос гъоб гурай абулев вукӀула. Гъов Фудайл ибн ГӀиязица гурунани гъосие асарги гьабуларо. Асарги нецеб щиб бицулеб? Жакъа биччараб буго Палестинала жанибе гуманитарный помощьха, гуманитарный помощь Палестинала жанибе. Чан муцӀараб рагъ байбихьараласа ракъуца хулуг гьел гӀадамал жодое лъинги, рулъги тӀукӀа жо къварагӀун гьечӀин амух. Гьеб граница рагьун бажаричӀо чанго нус-нус аза-азар кьекьерал вагӀзаби гьарулел Египеталда ругел гӀалимзабаздаги гьенир ругел бусурбабаздаги. Дураги чӀунахӀдел вуцин жигьадго жигьади, жигьади, я вакъуца хулев чияс тӀадеги къулу жигьад, жигьад ахӀдейищ букӀулеб. Восьмиугольникал жан цо чи рак бахъун вухулев цуяс, бей, бейилан ахӀдеялъул пайда букӀулевиле? Я, букӀулевиле? Бей, бейиле гамуха. ИддагӀан бетӀеречӀ гӀадамал рукӀули. Гъосги абулеб, не могу, брат, ила абулеб буго. Ракъуца хуле дура гӀадамалги цо анкьлъуяс дубе мирный дуре минава жаниб бачӀа танка кьвайзабун гӀоларелъидалха. Рагъу тактика къагӀидаялъе бетӀер къварагӀилерищ, вацха? Цинги дубеги чан помощьха бачӀина рикӀкӀарал КамАЗал, гьеб КамАЗал адрагъи лел гӀадамал рихьараб махалъ, дида армиялда дунго вугев къу рекӀеде щвана. Армиялда. Цинги ракъуца хулел цо таджиказда, узбеказда гьоркьобе реххан дома кинав цадахъ рукӀаралъул служить гьарулел, стройкалда ругел гӀурусаз кӀиго буханка, гьеб буханкада гьел солдатал рагъил рукӀараб куц. Дида доб бихьараб рекӀеде щвезабуна. Цинги гьеб буго жакъа бугеб ахӀвал-хӀал. ВагӀзаби кутакал руго, минбарал цӀакъа-цӀакъал руго, гӀалимзабазул халгӀатал лъикӀал руго, мугжул цӀакъ-цӀакъ берцинал руго, парикмахерскиялан букӀас букӀул жинго вугев гурищха? Цинги цо талихӀ буго ясалъухъе унгеги, чангиял яс-вас батӀалъи гьабичӀолеги ругел ундирихъ. Цинги ха, гъоркь кьеж бугевила? ГьечӀо, исламияб дин бу жиндир бакӀаласан бахъизе кколеб жо, исламияб дин. Хадубги хъвадулев ву ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу: «ВагӀлам, дуда лъайила, анна дунья махӀаллул имтихӀан, дунъя бугила имтихӀаналъул рукъ, вал ибтила, балагьалъул рукъ, загьиругьа мумаввагьун музайянун, загьир гьелъул берцинаб бугила би анвагӀил музахрафа, чӀухӀун гьарурал жалазлъун. Валакинна фил хӀакъикъати маршушун гӀалайгьал гӀатӀар, хӀакъикъаталда гьеб бугила тӀаде жинца, тӀаде цо берцинаб махӀ абулеб жо щвараб, амма жаниса хварабха, махӀцараб. Ва ман къассара назарагьу гӀала хӀалаватигьа ва тӀараватигьа, щив чи вугониги жинца балагь гьелъул берцинлъиялде, цинги лаззаталда къугълъун чӀаралъун, кана насибугьу ан-надамата ас-сармадията, гьесул бутӀа букӀуйла абадияб рукъуб, абадияб пашманлъи. Хадубги хъвадулеб бу: «Ва ма мисалул халкъ фи ахӀвалигьим ва къиллати гӀукъулигьим». ГӀадамазул мисалги гьечӀила, гьезул хӀал халабунги, гӀакълу дагьлъиги халабун, кама раайнагьу, нижеда гьел рихьараб киниги гӀаянан тӀатун, илла мисалул агънами ас-сарихӀати аш-шаридати, гӀалахалда бугеб хӀайван, чахъу гӀадинаса чи ругел гӀадамал. Ругезеги рух. Дуба «Утро Дагестанил» абураб жоялъ ахӀиги гьабун, щивиле лъаларев чияс аэропорталде бакӀарулел халкъ букӀулеби? Я. БукӀулебиле? Метерсизе дуе бакӀар, мезе гъуве бакӀар, гъуве бакӀар чахъаби гурулел чи? Я. Гьел чи чахъаби гурели? Я. Палестиналъ ургъел бугев чи хану Хасавюрталса цуяв анилан, цуяс жинда сах хӀалтӀулев вукӀар, къоялъ музыкаги биччан къуан, эстрадаги, какцин балар, я вас мунагьаги гъуве щибабизейилан. Чахъабиха? Ще улел, кин улел, лъица ахӀулев, щив вац, кин вац, щиб гӀелму, лъай, щив гьев чи, гьев чияс исламалъ гьабулев щиб бугев гьес, цо жо цӀехез бегьиларива? Я, бегьилия бегьилари? ГьедагӀан бетӀеречӀого гӀадамал рукӀиз бегьулеби, гьада 90-й годах хварал малъичӀогойищ, гьанже нахъе хвезарилел. Доб маха изагӀан чиясул бетӀер бу дуба рухьубги дуба гьанибги жакъа гвангвара. Дола хадуб жакъа чан гвангвара балагьизабилих. Чан гвангвара балагьизабил дола хадуб. Чамасул нахъеги эбел гӀудизайилих. Гьеб жоялъул отчет вукӀиз ккелари гӀадамаз. Щиб отчет гъоз гьабилеб мацӀала гъоркье насвайги магъаб цӀункӀулугел чагӀазха. Щиб гъоз, щиб гъозу бетӀер хӀалтӀилев. Гъозу бетӀер хӀалтӀула гьанисан бусулеб лаззаталиги цӀункӀун-цӀункӀун гӀанкӀуда гъвес гъуба гъуркьан бусулеб лаззаталиги. ТӀукӀа жоялъул гъозу бетӀер хӀалтӀулар. ХӀайваналха кири гуйнчӀелха. Хадуб хъвадулеб буго: «Ва мисалул вали», бетӀерасул мисал. Ила мисали рагӀи, рагӀиясул мисалалде бугил аш-шафикъ гурхӀулев, ва гьува ясукъу агънамагьу биррахӀма, гъоз жинди чахъаби рачулила гурхӀалидалъун. Гьел цо вали-шайихас абуна, рехъен кӀудулъараб махалъ гӀудулев чиясда абулев вехьин абун. Вехьин абуларила сагъабги бачун улев чиясда, вехьин абулила бух бекаралъухъги балагьулев, унтаралъухъги балагьулев, къинлъаралъухъги балагьулев, рехъалъ бугебщинаб хӀайван цадахъ нухда бачулев чиясда абула щивилан абун? Гьесда абула вехьин абун. Перегоне гӀиги бачун ин вуц вехь гурев чи гъва хъутанале щвезегӀан бащаласа цӀикӀкӀун гӀи бил улев чиясда вехьин абули? Абуларо кидавцин. Досда лъазе ккола рехъалъ бил араб биличӀеб, бугеб, гьечӀеб, тӀинчӀебел, кинабго лъазе ккола досда. Гьелъ къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс абулан, жив гӀурмалъ вехь вукӀичӀилавулан гъос, вехьлъи абуниги жинцах. ХӀакъикъияв вехьасда лъалила 10 чахъу йикъинлъун 10 бугуреб 100 чахъдал тӀинчӀал гъунуде рарама, балагьуйла доб тӀинчӀалъул бадивеги эбелалъул бадивеги гьадин рехулел дол хӀакъикъиял гӀухьбуз, дозда цере дол жодорго тӀанчӀи гурищха? Дозда лъалила гъов ще дол агьлулъун рукӀиялъ Аллагьас долъие гьарурал, долъие жинда гъов лъалароанилан гъосха. Жо гӀурмалъ вехьлъунги вукӀичӀила гьадинго гьабиялъе гӀоло. Гьел халкъалда тӀад вугев чиги жиндихъго балайзе ккола, вугищ вас дун гьалъие агьлу, гьечӀищ вас дун гьалъие агьлуйин абун. Нижер росу 90-е годах вукӀана микьго чияс кандидатуралъун бугавуллъиялихъ. Цо дир гӀагарав васас абулев ву, жиндиги цоясул кӀалъай ккедал, дос абунила жив вищун гурони гьаб росулъ гӀадлу лъугьуларин. Гьанже дов абулев чигиха ичӀабилев, дов микьабилесда тӀаде вугевха. Довги гӀурмуялъ щибго руководительлъиги гьабичӀев совхозалъул магъит сторожлъун хӀалтӀулев вукӀарав чиха. Я росу бихьичӀеб совхозалъул мегъ гуронаниха, жив вищун гурого. Гьеб жакъа халкъалде ккараб унти, белая горячкайищ абули, морячкайищ абули, гӀемерал батӀа-батӀиял унтаби ккуру жакъа къуялъ халкъалде ккарал, бетӀерлъи халабунги, кӀудулъи цӀар букӀи халабунги, Аллагь цӀунаги. Цинги гӀадамал жинда тӀад релъанхъиялде жив сабаблъун кколев, жиндир гӀамалги сабаблъун кколев. ولا يترك ما شرد منها في البادية, жинцагила дол чахъабазда рахӀму-хӀелму гьабулев, гьединав вукӀула вехь, гӀалахалда щив вуги толарев, гьединав вукӀизе кколила бетӀерги, гьединав рахӀму бугев гурого бетӀер дуца тӀаса вищугейилан. ولا تول عليهم إلا الأمين, божи бугев гурони тӀадги туге, божи бугев. Амин. Амма гъов амин вукӀизе ккани, гъов тулевги амин вукӀизе ккола. Гьел ГӀиракъалъул рахъалдасан корона бачӀидал чанго бриллиантал тӀад ругел, ГӀумар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс, аскӀов ГӀали асхӀабги, радияллагьу гӀангьу: «إن الذي أدوا هذا إليكم لأمناء», гьаб нужехъе кьурал чи уманаал ругила, божилъи бугел гӀадамал, щибго камичӀого хунжинибеги рехун, чанго миллиардал кьулеб корона ханасул бусун ачӀулел чиха. Жакъан инкассаторазул машинабиги цебе-нахъ охранаги букӀинарищ хох? Томал лъабго-ункъо сахӀабияс бачӀараб жо гъаб. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, гъадин абидал гьаб нужехъе бусун ачӀарал чи уманаал ругин абун, ГӀали асхӀабас щибилан абураб? «عففت», дуца рацӀцӀалъи бихьизабуна, «فاعف», гъоз рацӀцӀалъи бихьизабуна, «لو رتعت», дуца кеп бусун букӀаран, гъозги кеп бусизе букӀана. Гурищха? Гъозги кеп бусизе букӀана. Нилъер къварагӀун буго гъов гъуркь вугев вали вукӀизда, гъуркь вугев вали вукӀизанцин тӀад вугев вали вукӀизе ккола, тӀад вугев валет вугунан гъуркь вугев обязательно я дама вукӀулаго, я велет вукӀулаго, бичӀчӀулев гури. Нужее кагътазаруни жеги, я. ГьечӀого вукӀуларо. Цин чи балагьизе ккола гъуркь вугев вали вукӀизе къварагӀараб мехалъ жив валет вугищилан абун, вали жив вуго, валетищ жив вуго. Гьеб буго, нилъер рагӀад буго, рагӀияталда загьирлъулеб жо гьеб буго, тӀухьдузда жаниб хъвалеб, Абу-Бакар асхӀабасги, радияллагьу гӀангьуясги хъвалеб, дуца мунго лъикӀ гьаве, дуе рагӀиялъ лъикӀлъилайилан. Гьеб буго ХӀасан устарасги хъвалеб: «ولا تول عليهم إلا الأمين العادل», ритӀухъав, «العاقل», гӀакълу бугев, «المدبر», тадбир бугев, низам бугев, «بأمورهم», гӀадамазул. «أحسن التدبير», кутакаласан кӀудияб тадбир гьабиялъ. Букьарав чи тун гъов тӀубаларо. Цинги заргӀансе лъимер тунги гъов тӀубаларо. Жакъа абизе бегьили, мисалалъе босани, ва Усамат бин Зайд гурищ аварагас тарав 18 сон барав чи тӀубар аскаралат. Усамат бин Зайд вукӀараб замана гьечӀо. Усамат бин Зайд аварагас кьуна тарбия, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас нилъее тарбия школа бахъулеб буго. Усамат бин Зайдил аскаралда жани алжаналъул рухел бицарал асхӀабзаби рукӀа, нилъер аскараз жан рацӀцӀадал жундулги щетӀабиги рувичӀулев гури. Цо жо цо жоялда къияс гьабулеб маха, совпадать гьабизе ккола. ГьечӀунани гъолда абула усул гӀелмуялъ къиясун фарикъ, данде ккечӀеб къиясин абун, данде ккечӀеб, противоположный. Гьелъ нилъеца заман бихьун, бакӀ бихьун букӀизе ккола гьабулебги бицулебги жо. Дов исламалъул авалалда букӀараб жо, ахир заманиялда цебе Яъжуж-Мажуж гӀемерлъараб маха бачун данде кколеби? Кколаро. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Чи вукӀине ккола опыт бугев, теорияги бугев, практикаги бугев. Нижер школалда тракторалъул дарс букӀана, дун школалда цӀалулема. Цинги ясаз щуйила лусулан, рекӀехъе лъазабун. Васаз кӀийила лусулан, хъутаналда хӀалтӀизеги хӀалтӀарал чанго суна санабаз тракторги бачарал бицизе лъачӀого. Васазул букӀана практика, ясазул букӀана теория. Гурищха? Гъо яс тракторал нахъ гӀодов чӀезавуни гъолагъо бачизе лъаларебха. Асда бицизе лъалареб, асда бачизе лъалеб. Гьелъго молодой гӀадамазул теория бугониги, практика щвезе кканани, жизненный опыт букӀизе ккола. Гьелъ абураб Алмахъаласа ГӀабдурашидица Хасавюрталда домаха вукӀарав цо молодой имамасдехун ишараги абун, нижее ИсахӀажияс бицухъе ЧӀикӀаса, жив гъосда аскӀов вугема, гъосда вихьизавунил гьав вугинха нилъер Хасавюрт районалъул имам абун, гъос абунила гьитӀинаб кӀартида лъураб кӀудияб кьили бугин абун. Гурищха? Я кьилиги букӀизе ккола муххал абун, бетӀералде рекъараб букӀизе ккола, тӀалъулеб тӀагъурги гьечӀони, дов гьанибе щапун, дове щапун, гъубе щапун букӀинарищха дов? Жакъа цо хисун, метер цо хисун, сейса цо хисун, лумейса цо хисун, ахиралда гӀадамазда чӀалгӀун, кинаб дов тӀагъур букӀарабили абун лъалареб куцалъ. ЧӀарабищ дов, хъахӀабищ дов, гӀурччинабищ дов, багӀарабищ дов букӀиз ккелари? Я, гӀемер махаги гъов тӀагъур тезе бегьуларо басралъизегӀан, гӀемер махалъ тӀутӀун хвезегӀан, гъолъул вид хвараб маха гъов тӀагърил гӀадамазул гъолдехун балагьиялдасаги щиб абулеб? Балагьиялдасаги рукьи ричула. Жиб-жиб тӀагърил букӀула товарный вид, гьанже гьаб тӀагърилха. Цо заманиялсан гьаб лъугьула басралъизе. Басралъараб махалъ, цинги дова гьаниб бусада вегулеб махалъ унаниги гьаб тӀагъур, камералда цебе психологаз абула, неужели он для себя шапку не нашёл абун. Я, абиларищха? Абулелъидалха. Гьедин жал хал гьабизе ккола, вацал. Нилъеца бачухъе улеб жо гуро гьаб дуниял бугеб, Аллагьас лъураб низам бугоалъ, тартиб бугоалъ, нилъеца жиб цӀунизе кколеб. Гьеб цӀунун гуруна, нилъеца битӀунги бачуларо. Букьу-букьухъе бачун машина нухдасан битлъуларо, гъоб бачулеб къагӀида буго. Цинги ха, бачулеб куц буго. فإن الرعية, ХӀасан устарас хъодулев къуддиса сирругьу, فإن الرعية تنعكس إليهم الأخلاق والأحوال من ولاتهم. Доб рагӀияталде отражать гьабула жодор бутӀрузул тӀабигӀат, бутӀрул лъикӀал ругони рагӀият лъикӀаб букӀула, бутӀрул хвараб бугони рагӀият хвараб букӀула, бугавул лъикӀав вугони русул лъикӀаб букӀула, дибир лъикӀав вугони русул лъикӀаб букӀула, гъо бугавул вугонани ургъел гьечӀев чи, гьекъа-кванаялъул, кечӀ-макъаналъул компаниябазул чи. Гурищха, кинха букӀине, дибирги вугунани, гьайтӀ-гьуйтӀиялъул чи вугунани, вехе витлъун, эхеде витлъун вугев, гӀандал хва, гӀурус хвайлеги амун, цинги интернеталъ цо-цо кӀи-кӀи роликги лъулев, живго хун гьечӀелъи лъазе вукӀизе хутӀарма кеп кьабулев бахӀарчияс. Гьеб махалъ халкъ лъикӀлъизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. تنعكس إليهم الأخلاق والأحوال من ولاتهم ويكونون على دينهم. Дол гӀадамал рукӀулила гъо жодор бутӀрузул диналда. Дол бутӀрул ругони дуниял бокьуле, дуниял бокьуле. Дол бутӀрул ругони шагьват бокьуле, шагьват бокьуле. Дол бутӀрул ругони цӀар бокьуле, цӀар бокьуле. Гьеб кинабго гъозул тӀабигӀат азде улила. Гьеб лъица хъвалеб бугеб? Дир инсуца хъвалеб жо гуро, дир, масала, эмен ХӀасан устар ккеларищха, къуддиса сирругьу, магӀнавиявха. Дир хварав инсуца, гурищха, цинги хӀиссияв абулеб тӀарикъал тӀухьдузин гъос хъварав гуро абуге, магӀнавияв инсуца хъварав жо буго киназего гӀамаб. Киназего гӀамаб. Кинавго нахъги вилълъине кколел лъалареб жо буго гьаниса? Расги гьечӀо. Гьабеха гӀамал. Эбу нилъеда лъазеги, бичӀчӀизеги жакъасеб къуялъ къварагӀараб жо, вацал. Гьеб бичӀчӀичӀеб лъачӀебгӀан заманиялъ нилъер иш цебе йиги щакаб жо буго. Гьеб лъугьана исламалъул тарихалда жан, гьеб гьаниб тӀарикъалъ устарзабазги хъвалеб, халафаталъул амру ханлъиялде сверидал, хӀакъикъатал ответственносталдасаги бахъун жиб лъугьиндал бетӀерлъи, кӀудулъи, цӀалал цӀар балагьиялде халкъалъул рикьалаби батӀаго гӀемерлъана. Гурищха, батӀаго гӀемерлъана, гӀухьби гӀемерлъана гӀи фасалъун улеб гӀадин, варагӀ гьечӀел ханзабаз гӀалам фасад гьабуна. Цинги фасалъарма биххана хадав умавиюназухъе щвана, умавиюназул ахиралда байбихьана зулмаби гьаризе, дол риххана, хадур гӀаббасиюнал рачӀана, авалалда лъикӀ рукӀана, ахиралда байбихьана гъол жал гьаризе, гъол риххана. ГӀаббаси наслуялъул рукӀаниги щиб кьелеб гъозие, чанги имамзабазда зулму хӀалгъозабурама, мугӀтазилатазул рахъалдеги гьетӀун. Хадурехун, хадурехун рачӀана гӀусманиюнал, гӀусманиюнал 60 сонабаз гӀадин гьабуна гъоз бетӀерлъи, гӀусманиюназулги ахиралда байбихьана цо-цо балдет гьаризе, балдет гьарун Аллагьас гъозда тӀаде тӀамун Ататуркги цогидалги, бусурбабиги хутӀана халифатги гьечӀого биххараб гӀи гӀадинан, жакъа къуялъ нилъ гьедин ругел. Гурищха, Стадо без чабана, без чабана. РекӀеде ккараб ккарас рекӀеде ккараб ккараб гьабулеб. Гьаниса цо гӀалимчи ахӀдулев, доваса цо гӀалимчи ахӀдулев, гъоваса цо гӀалимчи ахӀдулев, доваса цо гӀалимчи ахӀдулев, гӀадамазулги гъозул ахӀиялъе щибго кӀварги ургъелги гьечӀеб. ШугӀайбу Багинияс хъвавухъе: «Ва камилу дини къад хӀутӀат камалату», нусиялда хадусуна цебе, гьаб заман бугила камилав чиясул камиллъи лъураб заман. «Ва камилу дини къад хӀутӀат камалату», къимат гьечӀеб заман. «Ва сахӀибул гӀилми къад залат иджабату», гӀелмуялъул бетӀергьанасул гӀелмуялъеги жаваб гьабулареб заман. «Ва хӀамилу жагьли къад сара сафинату», жагьилчиясул гама билълъулев, гьерсихъан вугунани, падлизав вугунани, цинги гъасихӀилав убурав чи вугони, динияб рахъалдаги, дунияб рахъалдаги ватула унгого, дов чечка гӀадин инев кивехун, гурищха? Чечка гӀадин инев ватулах. Гьеб ккола 100 сунат цебе абур, амма 400 сунат цебе абулеб буго ГӀабдулкъадир Сафадиясул буго щуабилеб байт, тахмисалдасан ругел рагӀаби дица нужеда цӀаларал: «Лам ябкъа илла исму дини ла хӀакъикъату», диналъул цӀар гурого хӀакъикъат хутӀичӀила, «ва сифлатун ка хӀусалати шагӀирати», дов ханжу цӀалкӀараб нахъе хутӀулеб тӀахьтӀи гӀадинасел гӀадамал гурунинаб, тӀахьтӀи гӀадинасех. Гьеб жакъа нилъ ругел заман, чиясда чи вихьулареб заман, яц вацусада рихьулареб заман. Чан гьечӀев Дагъистаналда бечедав вац, мискинай яц, яцалда квер чӀодуларев вац? Гурищха? Чан гьечӀей яц бечедай, вац мискинав, гьев вацасда квер чӀваларей яц? Гьединго цугу-цугидал теха, гьелъул ургъел гьечӀебха, кӀвар гьечӀебха. КӀванагӀан жинца ххалев вукӀи гурунани. Гьеб дун гьитӀинаб махалъ рус тӀарадаги, рус ахадаги вукӀарав кӀиго чиясда гьоркьоб букӀараб гьуинлъи жакъа кӀиго вацасда гьоркьоб гьечӀо. Гьеб гьедун абунаниги, дида ккола кафарат кквезе гущи дадейиланха. Гьеб жакъа къоялъ гьечӀо. Дин биччараб махалъ рукьи цӀикӀкӀизе кколаха, «Иннамал муъминуна ихва», хӀакълъунго муъминзаби вацалу, цӀикӀкӀизего цӀикӀкӀулареб рукьиги, нилъер динги, диниял гьарулел жалги лъие къварагӀун ругеха? Рукьи цӀикӀкӀизе ккеларищ? Рукьи цӀикӀкӀизе ккани, цуял цуязда рихьизе ккола. Рихьизе ккола. Ракъараб махалъ рихьула нилъ, мискинаб махалъ рихьула, дагӀаги рес гьалде щвараб батӀаяб хъаула. Как будто гъосда цебе цо гамачӀ буги гӀадинан, цо гӀус буги гӀадинан, миллат гьабичӀо. Цинги гьеб заман буго, вацал, гьаб заман Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, гӀадамал гӀадин рукӀизеги тавфикъ кьеги, гьеб махалъ нилъеда тӀаде Аллагьас щибго балагь биччаларо. Щибго балагь биччаларо, кинабниги гӀайибалъул бетӀергьаби нилъго руго. Нилъго руго. КъазагӀ абула гӀарабаз бетӀер къунцӀи кин, гьадинан расги тун гьаниса къунцӀи. Палестиналъул чиги вукъун, киналго гӀолохъабиги ракӀарун, киналго абуниги гӀолохъабазул гьаб къазагӀ, аварагас нагью гьабураб. Дица жия-жиядин ахӀдулев цо маладе вуго, бетӀер цӀурарав, досухъе хъвадулев вуго гьаб прическада цӀар щибилан, дида лъалеб гъох. Дос дие жаваб бачӀулев вуго, гьабилаха киналго гӀарабазул гӀадинаб бугила. Киналго гӀарабазул гӀадинаб букӀизе бегьуларо аварагас нагью гьабураб жо. Бегьулива? Дун вуго мун дуве инагӀан цеве, дун дува эбелалъ гьавуравго вукӀани 90-е годабахъ, мун вугин гьанже арав чи дувех. Дувеги щвечӀев жеги Турцияла хутӀарухъ. Цинги гьаб хӀал букӀула парикмахерскиялда рас къачӀадулел, прическаби гьарулел, лагълъи гьабулел. Расуя лагълъи гьабулел чи Аллагь чие лагълъи гьабизе тӀамулах. Аллагьасе лагълъи гьабулел гӀадамазе Аллагьас дунял гӀаламги мутӀигӀ гьабула. Лъалареб жо буго гьеб бакӀал жаниб? ГьечӀох. Гьеб буго имам Гъази МухӀаммадицаги абулеб, къуддиса сирругьу, жиндир рагӀабазда жаниб. Аллагьас нилъее Аллагьасул лагъзал рукӀизе тавфикъ кьеги, Аллагьас нилъ тӀамичӀого рукӀизе жугьутӀазул лагъзалги, Европаялъул лагъзалги, цинги хашалда абулеб, саксоналищ, максоналищ, дозул лагъзаллъунги гьечӀого рукӀизе. Нилъ Аллагьасул лагълъиялдаса рахъараб махалъ цо лъие букӀана гӀай контракт нилъеца хъваз ккеларищха? Я. Кколелъидалха. Гьелъ абуна Бусирияс, цинги фасриф гьавагьа, дуца напсалъул шагьват лаззат лъикӀаб рахъалде буссизабе, ва хӀадир ан туваллиягьу, мунги цӀуне гьелъ дуда тӀад кверщел батиялдасан, иннал гьава, чорхол шагьват лаззат, ма тавалла, кверщел батарама, юсми ав ясими, яги гӀайибалъукье ккезавул, яги чӀвай-хъвай питнаялде ккезавул. Лъалареб жо гьундиб йохъ. Кинабго лъалеб жо. КъварагӀун бугищ гӀиззат нахъвилълъа, инжитлъи къварагӀун бугищ добро пожаловать, агъувех. Гурищха? Амма дун ахӀугех. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.